Bon, atmaten d yessetmatin, atan ihi nessaweḍ-it-id à l'adresse indiquée. Il va rien comprendre. Yeṭṭes di la banlieue, ad d-yaf iman-is di Paris. Mais bon, acu ara wen-iniɣ, les premiers temps-agi, wala d déboussole, wala ma yefhem tabiyunt, mais je suis sûr avec un peu de temps, ad yadapti dagi axir-as, parce que dagi, yella ttawil n transport, llan imiṭruten, llan les bus, ma ur yeddi ara deg wa, ad yeddu deg wa. J'espère kan aytmaten, yeɛba yeqfez, yeɛba yeḥrec, umeɛna ur yeẓra ara, akken yebɣu yeqfez, zwareɣ-t au moins 2 imitrat, parce que nekk aql-i ar zdat, netta atan ar deffir. J'espère kan aytmaten, ur yeǧǧi ara arraw-is di la banlieue. Azul fell-awen akk aytmaten, ihi, a tiyessetmatin. Je vais vous raconter yiwet teḥkayt kan. C'est l'histoire n yiwen upaṛus akkenni qui veut aller aussi vite que Mick Mick. Atan aytmaten icenṭeḍ-d. Wala ar d ak-déposer, ma ḍeggreɣ-k. Ad k-awiɣ anda tebɣiḍ. Bon, atmaten d yessetmatin, atan ihi nessaweḍ-it-id à l'adresse indiquée. Il va rien comprendre. Yeṭṭes di la banlieue, ad d-yaf iman-is di Paris. J'espère kan aytmaten, ur yeǧǧi ara arraw-is di la banlieue.